Ayan, umuna ti amin, ket kablawan kayo man pa, itinaimbag ng oras tayo aming kakabsat. Ket kas iti sigod at ti manen tinumudibiyang, kapnun mangiba ay kada kayo, iti na duma-duma nga TIMEK. Kapnun may dadaduma met kakabsat, kadagiti muna nga in-upload ko, ket mangtulad tayo man iti TIMEK dagiti babae. Kas kuma iti balasitang, balasang, tomboy ken bakit. Ngimsakbay na, ket mangtulad akman iti sangit ti maysa nga maladaga o sa Tagalog ay sanggol. Kastoy kakabsat. Atoy ti TIMEK ti balasitang. Awang miti man di mararamitek. Ngimjak ka mo na apay. Kagurguradak. Awan miti mo kabasyol ko. TIMEK ti balasang. Papa, awan ti pagdanagan nyo kanyak. Kamelak ti amin. Iso nga sapay la kuma. Tapagtalkandak launay, papa. TIMEK ti tomboy. Napudno ti panagayat ko. Iso nga klonin na kun. Jak kabaylan, ngawan kay ti sidong ko. Mapukawak, no saan nga sika ti makadenag. Alika din. TIMEK ti bakit. Anak ko, nakaragrag sakak. Nakagasgasatak ta sika ti nagbalin nga anak ko. Iso nga sapay la kumata di nakpanpanawan, way. Di lang kakabsat agyamanak no daman bidot iti inaramid ko. When no daman merong mang mali sa aking ginawa, pasensya na po. Tao lang po nagkakamali. Maraming pong salamat. Diyos tagbati ka na tayo.